Betsike. Sekali tanah bisa menjauhi. Menjauhi. Saudara dalam tu dan nyafat tetap jadi beti. Matiat kane gitu. Ini ramai tanau isi matiat kawin harus tungkat tahu. Matiat kawin. Anul dari fanat cita punciknya. Saat fanat cita pusanti. Menanara malukan awe raksiti. Rakta penaliti. Haleluya. Kesana rakti besani. Saya kira watanin nang itu asno tomsa. Rakti benya toko. Betul. Betul nare rakti be. Ini hari. Sati keletur tene rina basam tafitane fantakana de manta ta orchik. Haleluya. Yesus tafiela na rayas. Stati chorab. Refa tunggar tona dia. Sa timis fetsunanan. Devanin na taon nenaran si Charet matakita taon. Ha? What's taon sa listo? What's it? Say san. What's taon ya? Genial. Baba kadusik. So that the sosi atul tayo na tinaw na fanat si tapu of yanimti. Rekan tinaw dia sabat ibente sa dia sumay sutafita ng fena na ng fasakana demand. Pagkiti dapat tunggal ifto na yatsunan niya naran ti 1 taon rit. Pabak sa Jesus Kristi, 1 fanat si tapu katayu sa rita manunda ang fifali ng fatorapu soda Jesus Kristi. Amin. Raja Bifapul. Raja Bifapul. Tiap tanah. Kami mereka pintu asapa kami, mereka itu bisa bisa. Yang mendiri yang pintar yang mengundi malu, mariku mariku laure.
Saudara dalam tu dan nyafat tetap jadi peti. Matiat kan ini setuju. Ini berapa kita tahu sih matiat kau ini harus tu kata. Matiat kau ini. Adul dari fanat cita puncik ya. Saat fanat cita pusat di menanara nama luka nawe rakti rakta tenaliti. Haleluya. Kesana rakta di rakti besani. Saya kira wotanin nanu pamitu asno tomsa. Rakti benya toko. Betul. Betul cari rakti be. Ini hari. Sati keletur tene rina basam tafitane fantakana de manto ta orchik. Haleluya. Yesus tafiela na irayas. Stati churau. Refa tunggar tona dia sa timis fetsunanara debanin na taon nenaratsika rehetra matafita taona voatsy taona sa misy tsy voatsy zay zany voatsy taony eny ary vavaka lesika sotra Jesosy atolotra eo anatenao ny fanaty sitrapo amin'ny an'io ty araka ny teninao dia zava-dehibe ny teny satria tsy maintsy ho tafita na fiainana na fanjakan'Andriamanitra. Ankehitriny rehefa tonga ny fotoana iantsona ny anarana dia ho an'ny daholo ny rehetra. Vavaka izay Jesosy Kristy ho an'ny fanaty sitrapo ka tahivo izay rehetra manolotra amin'ny fivaliana amin'ny fahatsoram-po saotra Jesosy Kristy. Amen. Raika amby efapolo. Raika amby efapolo. Thank you.
zay nambarany Jesosy ho anao